fist, eso era el para. What? Que lo decimos ahora, pues, pues de buscas. Fix it up for the airport. Nice headshot. Se elimina otra vez. Se ha hecho. Hello. Let's go, be. Una ni ola, así que. Nice. Ah, me la quine. Ay, ay. Uy, me sens. Ah, que gracias, Michelle. Pero se ven licos bomba. Pistas poderosas. La mano en tu pila. Creo que sen tänä tän ikkä säilyy laulaa. Jaa, yks on taas kyllä. Nice. Miten kun sitä nikka veys... Aaaaah! Huh! Tapoi trappii siihen tukka. Oh my god. Kus on trappi tapsamaan sinne paikasta jota? Niinkö sä no tunti? Vasakul seal 255 on veel vastased launchpadiga. Ja siis need, kus siin all on. Ma ei saa pihta. Tästä haigelt lose jälle. Eks see pihta jälle tässä ei või? Oh my god, herras. Ja siin sees ka. You're exposed, man. Võta, võta veel. Oh, siin all läheb launchpadi juurde. Launchpadi peal on üks. Pihtas. Ja peaaegu mööda. Ja peaaegu mööda jälle. Maas. Kõle jube vaik. Oh-oh. Kõtie, noh? Siin minu kõrval maja, see on ka. Oot, kus ta on? Mul on ikka ainult üks sniper. Dark Knight maas. See on pihta. See kõradi vend kõmmutab nendega. Siin oli trappi kutib. Oh, lähtsalt trappi ju. Jaa, ma... Ma lähen pitule. Nüüd la... See mind ei saa arugi, kus sa oled, lad. See surub peale. On pohku samas, ma ei tea.
my god. Vestis kõlastaks. Oh my god. Mina putsin. Oh, ma sain maada. Hea, võtta enne mõni. Hall on kosmus. Ja see põõsas on seal selle peal. Ma ka tahtsin just eelmine. Ma viskan siia üles selle. Kuhu ta kadus? Ma ei tea. Ma viskasin ta minema ja ta kadus ära. Oh my god. Sain maha. Päisin ühe kassi löömast. Ma olin nii kurvalt sinna kuradi aia nurka surutud. Ma läksin nii kuradi loomast. Meeliks vastane minu kõrval. Mul on üks suur potion muidu. Maas. Mu ees naurti see mida. Lähedale. Siin samas mu puud. Kus ta? Seal. Eestis. Läks just nuka taha. Saatsin ta minema. Kuhu ta kadus nüüd? Sa oled punane või sinine. Lammas sa jääd maha.